Муркаш тӑрӑхӗнчи Кашмаш шкулӗ паллӑ ентешсемпе пуян. Кунти пӗлӳ ҫурчӗпе Александр Быков, Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ, Борис Васильев, Совет Союзӗн Геройӗ, Николай Смирнов, Раҫҫей Геройӗ, Юрий Майоров Паттӑрлӑх орденӗн икӗ хут кавалерӗ ҫыхӑннӑ. Вӗсене халалласа вӗренӳ учрежденинче асӑну хӑмине вырнаҫтарасшӑн. Ырӑ пуҫарупа вӗрентекенсем Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне тухрӗҫ. Ентешсен ячӗсене ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллев ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклесенех ҫуралнӑ. Кашмаш шкулне 2022-мӗш ҫулта хута янӑ. Киввине вара 1896-мӗшӗнчех уҫнӑ. Пӗрремӗш геройӗ вӑл Борис Михайлович Васильев. Вӑл пирӗн шкулта 1931-мӗш, 33-мӗш ҫулсенче заведующий пулса ӗҫленӗ. Ҫавӑн пек ҫамрӑк вӑхӑтрах вӑл пирӗн ҫавӑн пек зданине тума пултарнӑ. Иккӗмӗш паттӑр вӑл Александр Быков, Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ. Хуракасси выҫҫӑлккинче ҫуралнӑскер Кашмаш шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Виҫҫӗмӗш ентеш Николай Смирнов, Раҫҫей Геройӗ. Вӑл Кашмаш ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫуралса 7 ҫулччен пурӑннӑ ялта. Унӑн амӑшӗ те Кашмаш шкулӗнче вӗреннӗ, тӑванӗсем те пӗтӗмпех Кашмашра, пӗтӗмпех вӑл тымарӗпеле Кашмашпала ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна та хамӑр герой тетпӗр. Тӑваттӑмӗш мухтавлӑ ентеш Юрий Майоров. Вӑл Чечен Республикинчи хирӗҫ тӑрура паттӑрлӑх орденне тивӗҫнӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче тӑван ҫӗршывшӑн пуҫне хунӑ. Ыйтӑва Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тимлӗхе илчӗ. Пуҫарӑва Раҫҫейри ҫарпа истори пӗрлешӗвӗпе пурнӑҫа кӗртмеллине палӑртрӗ. На всех четырех, и на Быкова Александра Артемьевича, и на Васильева Бориса Михайловича, и на Смирнова Николая Валерьевича, и Майорова Юрия Петровича. Да, заявки эти подадим. Уверена, что поддержка будет, но даже если какие-то технические моменты возникнут, мы с вами это решим. Халӑх шаннӑ ҫынни патне тата виҫҫӗн килчӗҫ. Алла Салаева депутат кашнине итлерӗ, пулӑшма шантарчӗ. Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Павел Ритков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.